San Mateo Kapitulo 10. Inayaban ni Jesus dagiti 12 nga adalan na. Inikkan na ida ti panakabalin nga mangpaksyat kadagiti dakes nga espiritu, ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin nakita ti sakit ken an-annayen. Dagitoy dagiti 12 nga apostoles. Umuna, da Simon, a managan Pedro, ken Andres a kabsat na, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo, tagsingsingiri ti buwis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo, ni Simon a patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken ni Jesus. Imbaon ni Jesus dagitoy 12, kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kayo mapmapan iti uray sa dino adaga dagiti hentil, wenno iti uray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngem in kayo kit di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasaba daytoy, asidegen ti pagarian ti langit. Paimbagan nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ken paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo iti inawat yo. Ngarod, di yo pabayadan ti ipaayo. Di kayo mangitugot iti kwarta, balitok man wenno pirak, wenno gambang. Di kayo met mangitugot iti bayon, uray bado a pagsukatan, uray sapatos wenno sarukod, takarbengan ti mangmangged ti maikan iti kasapulan na. No dumteng kayo iti maysa nga ili wenno baryo, bumirok kayo iti mayat nga umawat kada kayo. Agyan kayo kenkwana aging gaapumanaw kayo iti dayta lugar. No sumrek kayo iti maysa balay, kunayo, Diyos ti mangted iti talna kada kayo. No awaten da kayo dagiti akimbalay, ibati yo ti inkablaaw yo atal na. No di da kayo awaten, ibabawi yo ti inkablaaw yo. Kastamet ano adda balay, wenno ili adinto umawat, wenno dumngeg kada kayo, panawan nyo ida, ket pampagen nyo ti tapok kadagiti sa kayo. Laglagipin nyo, nga inton aldaw ti panangukom, nalaglagan to ti dusa nga ipalakam ti Diyos kadagiti taga Sodoma ken Gomora, ngem kadagiti tattao iti dayta nga ili. Dumngeg kayo. Ibaon kayo akas karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Ngarod, masapol a nasirib kayo akas iti uleg, ken naamo kayo akas iti kalapati. Agannad kayo. Taaddan to dagiti tattao amang tiliw, ken mangisaklang kada kayo iti pangkuman. Saplitan da kayo iti uneg dagiti sinagoga. Gapu kanyak. Maisaklang kayo iti sangwanan dagiti agtuturay, ken ar-ari tapno paneknekan nyo kadakwada, ken kadagiti hentil tinaimbag adamag. Ngem inton adda kayo iti sangwanan ti ukom, di yun to pakadanagan no anyan to ti sawenyo, wenno kasanon to ti panangis sa uyo. Maipaltiing to ti sawenyo inton dumteng dayta a tiyempo. Tasaan to ngagtaod kada kayo ti ibalikasyo. Agtaod to iti espiritu ni Amayo, nga agsasao kada kayo. Papapatay to dagiti tattao dagiti bukod da akakabsat. Kastantumet ti aramiden dagiti amma kadagiti anak da. Busuren to dagiti anak dagiti naganak kadakwada, ket papapatay danto ida. Guraan da kayto dagiti tattao gapu kanyak. Ngem ti siya sino man a makaibtor aging ga iti panungpalan, maisalakan to. No idadanes da kayo iti maysa nga ili, in kayo agkamang iti sabali nga ili. Ibagak kada kayo, adiyon tupay malpas ti trabaho yu iti amin nga ili ti Israel, inton umay ti anak ti tao. Saan anatantanok ti agad-adal ngem ti maestro na? Saan met anaturturay ti adipen ngem ti apo na? Ngarod,
Mapnek kumati agad adal no agbalin akas iti maestro na. Kasmet ti adipen, no agbalin akas iti apona. No Beelzebub ti ipanaganda iti pangulo ti maysa a familia, naalalas tupay ti maipanagan kadagiti kamkameng ti pamilyana. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tattao, taawan ti nailemeng adinto maiparangarang, ket awan met ti palimed adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasipngetan, isa uyo iti lawag. Ket ti mayarasaas kada kayo, ipukkaw yu iti tuktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi, ngem di da mabalin apapatayen ti kararwa. Agbuteng kayo kit di iti Diyos, iso a makabalin amang patay iti bagi, ken kararwa ijay infierno. Iti maysa asinti mo, makagatang kayo iti dua asal lapingaw. Nupay kasta, awan matnag uray maysa kadakwada no di ipalubos ni amayo. No maipapan kada kayo, uray dagiti buokyo na bilang daminan. Isot gapuna adi kay agbuteng tanapat patag kayo nga dayo, ngem ti ado asal lapingaw. Siya sino man amang ipaduyakyak to kanyak, ipaduyakyak kon tumet iti imatang ni amak sa dilangit. Ngem ti mangilibak kanyak, ilibak kon tumet iti sangwanan ni amak sa dilangit. Diyo ipagarup nga imayak mangyag iti kapya dito'y lubong. Jak imay mangyag iti kapya no dikat kampilan. Imayak tapno pataudag ti ibubusor dagiti anak a lalaki kadagiti ammada. Dagiti anak a babae kadagiti innada. Dagiti manugang a babae kadagiti katugangan da a babae. Dagiti kabusor ti tao, isu damet laeng dagiti kameng ti familyana. Ti dakdakkel ti panagayat na iti amana, wenno iti inana, ngem ti panagayat na kanyak, saan a maikari nga agbalin nga adalak. Ti dakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na, ngem ti panagayat na kanyak, saan a maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man adi mangibaklay iti krus na, ken sumurot kanyak, saan a maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man a mangipangpangruna iti biyag na, mapukaw nanto. Ket ti makapukaw iti biyag na gapu kanyak, masarakan nanto. Siya sino man nga umawat kada kayo, siyak metlaeng ti awaten na. Siya sino man nga umawat kanyak, awaten na met tinangibaon kanyak. Siya sino man nga umawat iti profeta gapu tamay sa profeta, magunggunaan tumet akas iti pannakagungguna ti profeta. Siya sino man nga umawat iti nalintag a tao gapu ta isuket nalintag, magunggunaan tumet akas iti pannakagungguna ti nalintag a tao. Laglagipan nyo, at ti siya sino man amangted iti uray sa nga baso laeng analamiis adanom, iti maysa kadagitoy nanumo a pasurot ko, gapu ta isuket pasurot ko. Awan dua-dua nga awaten nanto ti gunggunana.